Tsawra hkrum nga ai Wunpawng myu sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja ai chyeju wunli hte hpring nga myit ga law. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 2, daw kaji 5. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan, nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, kaji 13. Anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpun da hpe dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai, Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra rai na rai nga ai. Anhte AKBA, Asha Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Ginjaw Ramma Magam Dap kaw nna e, shawng nnan hku na galaw ai, sumla hkrung shingjawng lamang hpe, Hkristu hte bung hkra shani shagu sak hkrung ai ramma ngu ai ga baw npu hta e galaw sa mat na lam ndau shana mayu dat ga ai law. Shingjawng lamang a yaw shada lam gaw, anhte Asha ginwang a buga shagu na ramma ni, tinang shang lawm nga ai buga hta shada da mahkrup mara magyap kap let, Karai Kasang a magam bungli shagu hta shang lawm lu nna, Hkristu hte bung pre hkra lam shagu hta rawt jat kumhpan awng dang ai ni tai wa na matu yaw shada let, ndai shingjawng lamang hpe galaw dat ai lam re. Ndai shingjawng lamang a matu hkyen lajang tawn da kumhpa ni mu nga ai hku re. Shawng nna nanhte nambat langai lu mat wa wunna ni na matu gaw, US dollar 300 hte nambat lahkawng a matu gaw, USD 200 hkyen lajang tawn da hku re. Grau nna e, anhte ndai sumla hkrung hpe minit 9 galu dik nna masat da lam nga ga ai. Ngu nna anhte ndai sumla hkrung hpe gaw, August shata 24 ya nhtoi hta hpang jahtum hkap la mat wa na re. Anhte AKBA page kaw na gaw shawng du wa ai sumla hkrung ni hpe shawng mara ya mat na rai nna, hpang jahtum aten gaw August shata 31 du hka tawn da nna, Facebook line ni hpe gaw Thai aten 12 du hka counting galaw mat wa na hku re. Anhte amat hpe gaw masat da ai tara agyi ni jaw ai amat hte ndai Facebook Live hta e mahta nna jaw sa mat wa na re. Ya na hkawng tsun mat ai kaw nna e grau nna sum hkra chye mayu lam ni nga yang gaw, anhte seng ang ai ramma hpaw ni hta e mai sa san ai hku re. Anhte tsawra ai ramma shi shadang sha ni yawng ahkum mara hte sha shang lawm na matu, Hkristu a magam hta saw shaga dat mayu ai law. Kabu gara a lu ai nhtoi rai u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai law.